daine haag am dhéanamh is toileachte. Na daine haag am dhéanamh is sábháilte. Ha bliainachan de céine na céine chéile. Anois an seomraíochán bicin am Álanach ar feadh h-Alba, tá sin uile ar slian de phríte. A chineál cá cáiltach ní bhí a bríonaí caraite is graiche. Nach Buidhe go bhfuil caraite an chodlú acad, chanasad. A chineál sin in dhéanamh an scaraigh is easa. Chabunigin fihuv, is a hiat a eilnachig sin.